juba väga lähedal, siis Narva ei ole oma koosseisu ja mängu ikka veel leidnud ja sellega selles, noh, see kõik ajastub ka tabelis ja on nad väga lähedal sellele, et hakkavad mängima üldse. Talliku ääre pealt ilusti rünnak toimis. Lillander. No tuleb ise keskele. Ja läheb veel Pette peale välja ja üritab vasaku peale ette võtta punaseid. Särk on nüüd palju ees. Pall karistusalasse jäi ja Matrosov puudu. Vaatame, mis Alliku nüüd ette võtab ääre pealt. No see sööd lõpuks ikkagi pärale jõuab ja Matrosov peab sekkuma. Päris ilus rünnak nüüd transile ääre pealt tulemas. Shobchenko, Jeffrey ja see sööd joosti kenasti. Nüüd on võimalik Novruzovil siit äkki midagi veel tekitada ja tõstab palli, aga Igonen korjab ära. Eestest pallidest nagu just vastase poole peale ei ole veel suutnud midagi teravat luua. Luka on läinud nüüd ääre pealt kõrgele ja tuleb selline kõrge pall ka Alliku pea peale, aga lööke Matrosov pillab. Kreidal võimalik kõrgemale minna, söödab veel tagasi, tullakse ikkagi karistusalale natuke lähemale. Nüüd Poomi tsenderdus ja värava eest läbi. Ja Poom etteb poole. Ja pall tuleb Skinjovilt läbi ja nüüd on liivakul tee. Otse karistusalasse vaba, Skinjov jõuab küll uuesti juurde ja nüüd rikosett on tekkimas. Transi jõuab ilusti tagasi ka. Paistab neid punased särke päris palju oma trafikasti ees juba. Alliku tõstab nüüd ja ei ulata korralikult Markus Poom. Ja nüüd Tonkara jooksis ka oma paar 30 meetrit peaaegu palliga järjest sinna ülesse. Ja Trans taas piiramas Flora karistusala ja pall ka trafikasti. Aga ei saanud Sakar Luka korralikult peaga pallile pihta. Vaatame nüüd natukene välja pole kerib pall, seal oli. Ja välja oma trafikastist Flora selle saab, et nüüd on Poomil võimalik viia. Kontra rünnakule Flora ja suurte jõududega tullakse. Alliku on ka teisel pool olemas ja sööd temale. Ja nüüd on 20 veel võimalik lüüa otse ja Vasiljev ja nurka ära. Ja klassika, 35. minut, Flora juhib 1-0. Transi võimalus oli, Flora tuli vastu. Kiirelt üles Poomi pikk palli ette lükkamine, täpselt söödud. Alliku jagab edasi ja Vasiljev teeb skoori. Ja see on tema 8. värav sel hooajal. Tahaks nagu väga kiita ka Vasiljevit, mitte ainult selle värava eest, vaid see puude, mis ta seal oma kasti joone peal, kuidas ta õhust sellise, noh, väga raske öelda, sellise löögi liigutusega lükkab selle mitte kogu. Täna ei ole jaa, esimesel poolajal veel ühtegi kollast kaarti. Karl Koppel näidanud mängijatele Alliku. Võtab veel ära pealt ise ette ja ikkagi pall otse transi kaitsete pea peale Poom ühelt puutelt. Ja seda näitab ka mängu pilt, et mitte ainult see, et väravaid ei lööda, vaid isegi see, et ei saa nagu hästi seal... Ei saanud sepik pallile pihta korralikult. Õlaga tabas. Ette posti välja pole keri pall ja nüüd on super võimalus Apial. Igoneni tõrje. Transil oli võimalus viigistada. Jõudnud on, kui nüüd transi võimalus siit tekimas. Ja Sobchenko pääseb löögile 1-1 53. minutil. Ja juhtub midagi, mida statistika nagu ei toeta ja see on ainult tore, kui sellised üllatused tulevad. Et Luka nüüd omakorda jääb ise võitluses kaotajaks seal ja väga hea palle ette. Ja noh, sama meisterlik löök Sobchenkolt nagu oli esimesel poolel Vasiljevi pool. Liivak. Nüüd läheb Novruzov ja Tonkara läksid survet tegema natukene Matrosov. Palli kontrolli alla ei saa. No tuleb Lillander ka pikkade sammudega paremalt poolt. Vaatame, kuhu Alliku sellega nüüd läheb. Nüüd läheb sööd siis. Ja värapäest pall ka läbi minemas. Matrosov ei saa palli enda kontrolli alla. Ikka võimalik mängida Vasiljev, aga nüüd oli... Seda rünnakut. Miller. Ja tsenderdab ja pall tuleb siia 16 kasti peale. Alliku peale löök ja siit on võimalik Sapinil ära lüüa. Ja teeb seda, mida ta alati on teinud liiga mängudes. 3 mängu tänavuse looajal ainsad, kus ei ole üldse skoori teinud. Ja nüüd Allik Sapinen, 22. tabamus selle aastal. 2 on jätnud löömata, 3. löömata ei jäta. Raske ma lööb ära kui need, mis tal, sest noh, ütleme sealt keeru, ütleme üpris terava nurga alt keeramise pealt lööb väga hästi taha nurka. Aga jah, ütleme see, ise ta seda palli seal nurgas vägisi hoidis, Audi sai ja sellest Audist lõpuks jälle nagu suurepärane. Jah, kus juures. Ja nüüd Liivak. Ja Liivaku võimalus ja pall on veel mängida. Alliku ja värava eest läbi, aga siit oli väga lähedal kolmas. Jah, aga kui palju oli, nüüd oli väga keskendunult ja täie tõsidusega. Ja nüüd on eemalt päris korralikult saab. Ja need juba aeg-aeg hüütakse külje pealt ja ongi kõik.
Ja Flora, vaatamata sellele, et Narva Trans mõlema poole alguses päris korralikult vastu hakkas, lahkub ikkagi Narvast korralikult.